איז מ'גייט מ'גייט אנהייבן, מ'וועט זען אויב ס'וועט זיך אויסארבעטן, מ'וועט פרובירן דאס צו טון יעדע וואך. די וואכעדיגע פרשה, די אמת איז די בראשית פרשה זענען ממש ממש געפאקט, ממש א overload, מ'קען נעמען יעדע פרשה און צוטיילן פאר צען וואכן. פרשת לך לך הייבט זיך אן א א נייע מיני די תורה הייבט זיך אן מיט דאס נייע לך לך מיני כ'ווייס נישט וואס מיינט צו פרשת בראשית און פרשת נח זענען זייער אייגענע זאך. אונז האבן גערעדט דערפון לעצטע וואך, ממש בקיצור נמרץ. לעצטע וואך האבן מיר געהאט א דאס, איך האב עס דערמאנט. אז פרשת בראשית, פרשת בראשית און פרשת נח איז וואס, מיין קאר האט צוגעמאכט? אה, okay. פרשת בראשית און פרשת נח, די ערשטע 11 פרקים פון ספר בראשית דארף מען לערנען מיט א געוויסע בליק, אנדערש ווי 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 פון פרשת לך לך, ווייל פרשת בראשית איז די מעשה פון די יצירה, פון די בריאה פון די וועלט, און יעדע מעשה אין פרשת בראשית און נח קומט מסביר זיין געוויסע זאכן פארוואס זיי זענען די וועג ווי זיי זענען אין די וועלט, ס'איז די מעשה פון פון humanity בעצם. אדם און נח זענען די טאטעס פון אלע מענטשן אין די וועלט, ס'האט גארנישט צו טון, ס'איז נישט אונזער מעשה, פרשת בראשית און נח איז נישט כלל ישראל'ס מעשה, ס'איז די מעשה פון די וועלט. פרשת לך לך איז ויאמר ה' אל אברם לך לך מארצך, דארט הייבט זיך אן כלל ישראל'ס unique history, דארט הייבט זיך עס אן. איז היינט, די וואכעדיגע פרשה באגעגענט זיך, באגעגענט מען זיך מיט אברהם אבינו. יעצט, איז דא אזויפיל אין די וואכעדיגע פרשה וואס ענדיגט זיך מיט די מצוות ברית מילה פון אברהם אבינו. יעצט ווען מען גייט צו א ברית איז די hype להכניס ברית של אברהם אבינו מורא'דיג און מען רעדט אליך הרגנו כל היום זו מילה און דאס מסירות נפש און די בלוט און די גאנצע זאך און די ס'איז אמת אמת ויציב. די פראבלעם איז וואס איך פיל זייער uncomfortable אין די גאנצע situation איז איך פיל ווי ס'איז דא א elephant אין די room און דאס איז אז סוף כל סוף אונזער מילה וואס אונז טוען איז זייער שוואך compared צו די ברית מילה פון ישמעאל. סוף כל סוף אברהם אבינו האט צוויי זינען האט האט יצחק און ישמעאל און ישמעאל האט זיך גע'מל'ט ווען ער איז געווען דרייצן יאר אלט. דרייצן יאר אלט איז די עידזש ווי אונז ווייס מען מען ווערט א בר דעת, מען ווערט אן adult. דאס מיינט אז א מענטש מאכט זיין אייגענע decisions, ער נעמט responsibility, ער קען זאגן יא, ער קען זאגן ניין, ער איז א גברא און ער האט זיך גע'מל'ט. סוף כל סוף, יצחק האט באקומען אז ס'איז גארנישט, meaning אויב דו גייסט, אויב די גאנצע טאראראם פון א ברית מילה איז אז אונז גיסט מען זיך די בלוט און מסירות נפש און אליך הרגנו כל היום, איז דו קענסט נישט compare ן בכלל יצחק'ס ברית מיט ישמעאל'ס ברית. ס'איז אינו דומה. ישמעאל האט סאך א חשוב'ערע ברית ווי יצחק. און ווער האט מעורר געווען די פראבלעם? זאגט רש"י, זאגט רש"י נעקסטע וואכעדיגע פרשה, און רש"י זאגט און ויהי אחר הדברים האלה, ס'איז נישט דארט? כ'מיין ס'איז דארט. ס'האט זיך גערוקט? אה! ויש אומרים, אחר דבריו של ישמעאל שהיו מספרו על יצחק שמלאו בן י"ג שנה ולא מיחר. אז ישמעאל האט געזאגט פאר יצחק, דו גרויסע קינד, דו האסט דיך געמל'עט אכט טעג אלט אז דו קענסט טון עפעס, זאלסטו אונז זאגן עפעס, איך קען גארנישט, אה? איך בין דרייצן יאר אלט. וואס זאגט אים יצחק? אמר לו יצחק, באבר אחד אתה ממראני, אילו אמר הקדוש ברוך הוא זבח עצמו למראה לא ישים יעקב. וואס ענטפערט יצחק צוריק פאר ישמעאל? אה, נו, פיין, דו האסט רעכט, אבער דער אייבערשטער וואלט געפאדערט פון מיך יעצט אלס אלס אן adult זיך מוסר נפש זיין וואלט איך עס אויך געטון. יעצט, ערשטנס, פאר יצחק'ס תירוץ, ישמעאל איז מעורר די די feeling גופא אז בעצם, און מען דארף נעמען דאס אין account אז עד היום הזה ישמעאל האט א געוויסע בריתו של אברהם אבינו, מען קען גארנישט טון וועגן דעם, און ער מל'עט זיך ווען ער איז דרייצן יאר אלט, און אונז מל'ן אונזער babies ווען מען האט נישט קיין שום זאג, קיינער דא האט נישט געמאכט קיין decision. יא. יעצט, יעצט. דאס איז number one. Number two איז אז די תירוץ וואס ישמעאל גיבט פאר יצחק, וואס יצחק גיבט פאר ישמעאל, איז היינט אויך אביסל compromised, אויב מען גייט זיין intellectually honest און אויב מען קען נישט ווערן emotionally involved. איך מיין ישמעאל האט געוויזן גאנץ דאס אז ער קען זיך הרג'נען נאך אזויפיל ווי יצחק קען. So די גאנצע זאך איז אביסל uncomfortable, meaning אויב אונז אויב אונז זעמיר proud פון די מצוות מילה און אונז זאל מיר זיין proud דערפון, דארף מען אויך נעמען אין account אז לכאורה איז דא עפעס, פארוואס פארוואס האט די אייבערשטער אונז נישט געגעבן די בעסערע ברית מילה לכאורה? פיין. יעצט נאך א זאך וואס מען focus ט אסאך ביי א ברית איז מען מאכט א גרויסע עסק פון די מילה, די מילה איז א גרויסע עסק, מען דארף אבער געדענקן אז ביי א ברית איז דא א ברית איז דא א מילה, דאס זענען צוויי זאכן, און מען רעדט אזויפיל פון די מילה אז מען פארגעסט פון די ברית. די אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט אברהם, און די ברית איז געווען והייתי ואתנה בריתי ביני וביניך וארבה אותך במאוד מאוד, ואתנה בריתי ברית של אהבה וברית הארץ לירושה לך על מצוה זו. די אייבערשטער האט געמאכט א ברית אהבה מיט אברהם אבינו, און די ברית איז אז וואס? אז איך, אני, הנה בריתי אתך והיית לאב המון פיין, להיות לך לאלהים ולזרעך אחריך. די ברית מצד די אייבערשטער איז אז די אייבערשטער גייט זיין, אז די אייבערשטער גייט בוחר זיין אין אברהם אבינו און די אייבערשטער גייט זיין זיין גאט, און אברהם אין return איז בוחר די אייבערשטער און ער דינט נאר די אייבערשטער, דאס איז די ברית, די ברית איז אז אברהם אבינו איז בוחר אין די אייבערשטער און די אייבערשטער איז בוחר אין אברהם. יעצט צו cement ן, צו commemorate ן, צו memorialize ן, צו צו טון א פעולה וואס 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 סירט אריין די די ברית אין אונז, טוט מען א אות ברית. דאס זאגט ער, ואתה את בריתי תשמור, וזאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם, המול לכם כל זכר ונמלאתם בתוך הגוים, והיה לאות ברית ביני וביניכם. פשט איז אזוי, ס'איז דא א ברית, און נאכדעם איז דא א אות ברית. די ברית איז די עצם קשר וואס די אייבערשטער מאכט מיט די אידן, די עצם ברית אז איך בין בוחר אין דיך, און נאר אין דיך, און דו ביסט בוחר אין מיך און נאר אין מיך, און ס'גייט זיין ארץ ישראל, און ס'גייט זיין עם הנבחר, און ס'גייט זיין דאס, די גאנצע זאך, דאס אלץ ליגט אין די ברית. און מען זאל, מען דארף עס אויסרעדן ווייל מען ווערט זייער פארלוירן אין די ברית מילה, מען רעדט אזויפיל פון די אקט פון די ברית, מען פארגעסט אז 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 די weight, איך טראכט אייביג ווען מען רעדט פון א ברית, ס'איז דא א gang אין מעקסיקא מיין איך איז עס, אדער על סאלוואדאר, MS 13, איך מיין די גרעסטע gang אין די וועלט, פון די גרעסטע gangs אין די וועלט, מורא'דיגע שרעקעדיגע gang, so איך געדענק יארן יארן צוריק, איך ווייס נישט וויפיל יאר צוריק, אסאך יאר צוריק, אלס בחור נאך, האב איך געזען א א documentary וועגן זיי, און דארט, געווען זייער אינטערעסאנט, so דארט האבן זיי, זאגן זיי אז קענען אריינגיין אין די gang, so זאג אזוי, ס'דא, אויב איינער האט א tattoo פון די gang און ער איז נישט אין די gang, איז אחת דתו להמית, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט טון, און אויב איינער לייגט זיך ארויף אזא tattoo און ער איז נישט part פון די דאס, איז געענדיגט, איז הרג'ט מען אים, נישט דא אזא זאך, די only way to get in, ס'הייסט א blood covenant, איז blood in blood out, יא, meaning די איינציגסטע וועג אריינצוקומען איז די הרג'עט א צווייטן, די only way to go out איז ביים שטארבן, נישטא קיין נישטא קיין וועג ארויס, אבער איך געדענק דעמאלטס די idea, טראכט פון די tattoo, וואס מיינט עס? ס'מיינט אז דא דא עפעס וואס איך בין גרייט צו הרג'נען פאר, איך בין גרייט צו שטארבן פאר, right? און אויב און אויב דו לייגסט דאס ארויף און דו האלטסט נישט דערביי, איז אחת דתו להמית, ווייל ווייל דו ביסט מחכים, we don't have to overthink זייער tattoo, אבער איך מיין אז ס'איז א מורא'דיגע דוגמא פאר די קאנצעפט פון א ברית מילה. ברית מילה די point איז נישט די tattoo, די point איז נישט די עצם tattoo שבו, יעצט דאס איז important, אבער ס'איז די weight behind it, וואס מיינט עס? וואס מיינט עס ווען איינער מאכט א ברית? וואס ס'מיינט איז אז איך איך בין גרייט צו לעבן פאר דעם, איך בין גרייט צו שטארבן פאר דעם, איך בין גרייט באמת איז, ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה, מ'דארף אמאל פרעגן א מענטש, what are you willing to kill for? נישט what you willing to die for, what are you willing to kill for? און ס'איז א אינטערעסאנטע מחשבה, אונז ווילן נישט טראכטן, זעמיר צו western צו טראכטן וועגן די זאכן. אבער על כל פנים, פארגעס פון די gang אבער לאמיר, מ'קען אויפהערן צו טראכטן וועגן דעם. די point אבער איז פון א ברית מילה איז, אז ס'איז נישט, ס'איז נישט נאר די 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 חיצוניות'דיגע פעולה פון די מעשה הברית, פון די כריתת ברית, דאס איז די אות ברית. אזוי ווי די אייבערשטער ווייסט ווי נאך ס'ווערט דערמאנט, דאס איז key, אז אויב מ'וויל פארשטיין די די קאנצעפט, שטעל מיר צו די ווערטער אות ברית. די אייבערשטער מאכט א ברית מיט ביי נח דארט, ער זאגט עס גייט מער נישט רעגענען, וואס שטייט דארט אין די פסוק נאך די מבול? שטייט אז. ואני הנני מקים את בריתי אתכם, מיט אלע חיות והקימותי את בריתי, קיצור גייט זיין א ברית, ולא יהיה עוד מבול, ויאמר אלהים זאת אות ברית, דאס איז די קשת. יא, meaning אזוי, ס'איז דא א ברית, וואס איז די ברית? די ברית איז איך מאך א ברית מיט די מענטשן און מיט די חיות און מיט די גאנצע בריאה אז לא אוסיף עוד איך גיי נישט נאכאמאל, דאס איז די ברית, וואס איז די אות ברית? די אות ברית איז די קשת. די זעלבע זאך איז ביי ברית מילה. די ברית איז אז די אייבערשטער מיט די אידן זענען געבינדן און געקניפט, די אייבערשטער מיט אברהם אבינו זענען געבינדן און געקניפט, און דאס וואס אברהם אבינו stands for און דאס אברהם אבינו איז מכיר די אייבערשטער און די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, די גאנצע אברהם אבינו דאס איז וואס די אייבערשטער זאגט דאס וויל איך, דאס איז די ריכטיגע זאך, דאס און איך בין בוחר אין דעם. און די אייבערשטער איז בוחר אין אברהם און די אברהם איז בוחר אין די אייבערשטער און דאס צו commemorate ן מאכט מען א ברית, און איינער וואס מאכט דאס נישט איז מפר ברית של אברהם אבינו, ער האלט נישט ביים זיך identify ען מיט דעם האט נישט קיין מקום אין כלל ישראל. פיין. יעצט וויל איך אביסל ארויס zoom ען פון די גאנצע זאך, און און איך וויל גיין פאר מען גייט דא פארשטיין די חילוק צווישן ישמעאל'ס ברית און יצחק'ס ברית, דארף מען פרעגן א מורא'דיגע fundamental שאלה, ממש א קלאץ קשיא, זייער א fundamental שאלה, און דאס איז די שאלה וואס רשי פרעגט די ערשטע רשי אין חומש. אמר רבי יצחק, רשי הייבט אן בראשית ברא אלקים, הייבט אן רשי די ערשטע זאך, אמר רבי, by the way א מדרש וואס קיינער האט נאך קיינמאל נישט געטראפן, קיינער ווייסט נישט ווי ס'איז, to the best of my knowledge, און עס איז נישט קיין קשיא גראדע, ס'איז דא אסאך מדרשים וואס די ראשונים האבן, אפילו רשי אליין, וואס אונז האבן נישט, על כל פנים איז דאס וואס זאגט רשי אזוי, אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל התורה אלא מהחודש הזה לכם. פארוואס? שהיא מצוה ראשונה שנצטוו בה ישראל. פרעגט רשי לכאורה, די תורה וואלט זיך געדארפט אננעמען מהחודש הזה לכם, פארוואס הייבט זיך אן בראשית? מה טעם פסוק בראשית משום כח מעשה וגדול עמו דאס מאכן גוים אזוי ווי די גוים וועלן זאגן וואסערע רעכט האט כלל ישראל זיין ארץ ישראל וועלן זאגן די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט כלל ישראל אונז געבן ארץ ישראל פיין זיי געבענטשט זאגט דער רמבן אויפן פלאץ אז די קשיא מאכט נישט קיין sense איך פארשטיי נישט ויש לשאול בה כי צורך גדול לי להתחיל התורה בראשית ברא אלקים כי שורש האמונה ושאינו מאמין בזה וחושב שהעולם קל ממנו כופר בעיקר ואין לתורה כלל זאגט דער רמבן איך פארשטיי נישט די גאנצע קשיא וואס הייבט זיך נישט אן וואס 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 די תורה זאל נישט זאגן אז בראשית ברא אלקים שמים וארץ איז וואסערע רעכט האט די אייבערשטער מיך צו זאגן וואס צו טון? די גאנצע אויטאריטעט, די גאנצע סיבה וואס איך בין משועבד צום אייבערשטן איז ווייל he runs the streets, און אויב נישט זיי געבענטשט, אזוי ווי איך פאלג דיך נישט גיי איך אים. בראשית ברא איז די legitimate איז איז די איז די איינציגסטע רעכט וואס די אייבערשטער האט צו demand ן מען זאל אים פאלגן. אזוי ווי אנכי השם אלקיך, opening פון די לוחות, וואס דארפסטו open ען די לוחות מיט אנכי השם אלקיך? ווייל איך דארף דיר זאגן פארוואס דארפסט מיך פאלגן, אנכי השם אלקיך אשר ממצרים בית עבדים. יעצט קען איך דיר זאגן לא יהיה לך, לא תעשה לך, פארוואס? ווייל אויב נישט מיך ביסטו א עבד, און ממילא האב איך א רעכט צו פאדערן געוויסע זאכן. אויב ס'שטייט נישט בראשית ברא אלקים איז ווער ביסטו בכלל? פארוואס זאל איך דיך פאלגן? איז דער רמבן לערנט אפ די קשיא מיט די תירוץ אינגאנצן עפעס אנדערש, אבער למעשה דארף מען פרעגן אז סיי לויט רשי סיי לויט די רמבן, איין נקודה ווערט נישט addressed, meaning רשי און די רמבן סוף כל סוף זענען ביידע מסביר, די אמת איז לויט, אה welcome חזקי, לויט, די אמת איז לויט רשי איז אביסל בעסער, אבער על כל פנים, איך מיין אז מען דארף דא focus ן אביסל אויף א אויף א אויף די אמירה וואס רשי זאגט דא מיט די ערשטע קשיא. רשי זאגט לא היה התורה צריך לעשות מהחודש הזה לכם, רשי בעצם זאגט א מבהיל'דיגע statement, די קשיא, די קשיא איז געבויט אויף א premise. יעדע מאל איינער פרעגט א קשיא, וואס איז א נקודת מוצא? וואס bother ט דיך? so רשי קוקט אן די תורה, בראשית ברא אלקים, רשי זאגט בעצם די גאנצע תורה, נישט נאר פרשת בראשית נח, ביז מיטן פרשת בא, דארט ווי די מכילתא הייבט זיך אן, ווייל דארט הייבט מען אן לערנען הלכה, ביז דארט איז נישט לא היה התורה צורך, וואלט נישט געדארפט זיין בכלל. דאס פרעגט רשי, לא היה התורה, פארוואס נישט? based אויף וואס וואלט עס נישט געדארפט, פארוואס? די Greeks אין די Septuagint, so אונז האבן גערעדט פורים ווען מיר געלערנט די מגילה האט מען אסאך אפגעלערנט די Septuagint, Septuagint איז די תרגום השבעים, דאס איז די שבעים זקנים וואס זיי האבן איבערגעטייטשט די תורה, די טייטש וואס זיי נוצן פאר די ווארט תורה איז נאמאס, מלשון נימוס בעצם אין לשון הגמרא, און דאס איז נאמאס מיינט חק, law, the law, די law מיט א capital T capital L, יא, the law. און די Christians וועגן דעם האבן זיך גוט מסתבך געווען, איך געדענק אמאל ליינען אז אז די Christians misunderstand די די גאנצע וועג וויאזוי אידן קוקן אויף די תורה פשוט וועגן. 2000 יאר צוריק האבן זיי גענוצט די טשענס, פשוט זיי פארשטייען נישט וויאזוי קוקט מען אין די תורה. יעצט, מ'דארף זיי געבן credit, די תרגום השבעים, רשי בעצם לערנט אויך אפ. meaning אזוי, רופן די תורה חק, די ספר החק, די constitution. Basically, וואס רשי זאגט איז אזוי, לא יוצא תורה לכם, איז רשי קומט מיט א, מיט א, מיט א, מיט א given, מיט א preconceived notion אז די תורה איז די constitution פון כלל ישראל. יעצט אויב די תורה איז די constitution פון כלל ישראל, איז נעם די אלע דיינע מעשות, לייג עס אריין אין די history book, און לאמיר אנהייבן רעדן law. איך בין נישט אינטערעסירט אין דיין history, איך בין נישט אינטערעסירט אין דיין מעשה, ווען איך וויל study ען אמעריקא law, גיי מיר נישט דא שטיין נישט וועגן דזשארדזש וואשינגטאן, נישט וועגן די Magna Carta, נישט וועגן די נישט וועגן די French Revolution, די אלע זאכן וואס איז וויכטיג צו וויסן American history פשוט פארשטיין, ס'גייט נישט שטיין ווען איך ליין די constitution גייט שטיין וואס ס'שטייט, finish, די law. אויב ס'קומט נישט אריין מעשות אין law, יעצט ס'איז נישט מזלזל אין מעשות, דארפסט פארשטיין, אונז האבן מעשות, אונז האבן א ספר דברי הימים, דברי הימים איז א ספר וואס איז געשריבן געווארן ברוח הקודש, ס'איז canonized כ"ד ספרי קודש, ס'איז א וויכטיגע זאך, ווייל ס'איז אונז זייער וויכטיג די מעשה, ס'איז נישט מזלזל, רשי איז נישט מזלזל אין די מעשה, רשי זאגט די פלאץ איז נישט קיין ריכטיגע פלאץ, די תורה איז די law. און אויב די תורה איז די חק, איז נעם איך דאן אלע מעשות און גיי זאג עס ערגעץ אנדערש, נישט דא. איז דאס זאגט רשי, דאס זאג איך נישט, right? Meaning דאס איז דאס איז וואס רשי זאגט, לא היה תורת אלוהים שהיא מצוות שונות להביא בו ישראל. יעצט, so רשי, רשי זאגט וואס ער זאגט, רשי און די רמבן אבער סוף כל סוף, פאר אזא גרויסע קשיא, די תירוץ, איך ווייס נישט צו די תירוץ suffice ט, ווייל סוף, עס איז נישט sufficient, ווייל סוף כל סוף, ס'איז א ריזיגע קשיא. נאכאמאל, בעצם, ס'איז א גאנצע הגדרה, יא? Meaning די קשיא איז אזוי heavy. וואס זאגסטו מיך? אז ווען אידן גייען אריין אין ארץ ישראל, די גוים וועלן האבן טענות, זאלן זאגן ליסטים אתם. נו באמת? ס'איז א ק. ס'איז, דאס deal ט נישט מיט די פראבלעם. און די אמת איז, ס'deal ט נישט מיט אלע problems, ווייל ס'deal ט נישט מיט אזויפיל מעשות אין ספר בראשית וואס זענען נישט וויכטיג פאר דעם. און דאס איז נאך א זאך, דער רמבן זאגט מען דארף שרייבן ספר בראשית ווייל די בריאה, ביסט גערעכט, נו פארוואס דארף שטיין ספר פרשת לוט? וואס גייט מיך אן לוט? וואס איז מיך נוגע? וואס גייט מיך אן יוסף מיט די שבטים? ס'איז מיך וויכטיג? לייג נאכאמאל, איך זאג נישט זאלסט עס נישט שרייבן, שרייב עס אין דברי הימים. אויב פארוואס איז אזוי, פארוואס, דו כאפסט וואס איך מיין צו זאגן. So. ס'איז דא אזוי. אונז האבן גערעדט, יא, א לאנגע שיעור וועגן דעם אין די זומער, אז עס איז בעצם גוט אפלערנען שיטת הרמב"ם, רמב"ן, רב סעדיה גאון, ס'איז בעצם זייער נוגע אין אפאר אפאר גרויסע סוגיות, primarily טעמי המצוות, דארט איז ווי עס קומט זייער שטארק אריין, דאס איז די רמב"ם'ס בליק, מ'קען עס רופן די רמב"ם'ס בליק, די רמב"ן אין כמה מקומות גייט מיט דעם מורא'דיג שטארק. איז אזוי אז ס'דא ס'דא די מצוות אין די תורה, לאמיר רעדן פון די חק, דו ווייסט וואס? יעצט לאמיר לייגן די מעשה אין די זייט, לאמיר רעדן פון די חק. איז די חק וואס די תורה געבט, די constitution, איז בעצם די constitution פון די אידן אין ארץ ישראל, דאס איז די דאס איז די ספר החוקים. יעצט די חק האט מורא'דיג אסאך מיני מצוות. ס'איז אזוי מצוות וואס dictate ן יעדע part פון א מענטש'ס לעבן. אבער, so, וויאזוי, וואס מ'קען טון איז, מ'קען זאגן okay, די תורה זאגט אז איך דארף מאכן השבת אבידה. די תורה זאגט איך זאל בארגן שלא בריבית. די תורה זאגט א עבד עברי גייט ארויס זאל איך אים געבן א נקה. די תורה זאגט אז אז לא תרדה בו בפרך און אלע די מין, מ'טאר נישט ארבעטן מיט דיין עבד אויף שבת, כל מיני זאכן. So איך קען אנקוקן יעדע זאך לכשעצמה און זאגן okay, דאס איז א מצוה, דאס איז א מצוה. אבער מען דארף פארשטיין at a certain point דארף מען ארויסזומען, און דאס איז די באקאנטע רמבן וואס unfortunately איז אזוי abused ביי די אלע משגיחים, איך וויל בעטן אלע משגיחים זאלן אויפהערן לערנען די רמבן מיט די בחורים, מען ווארט ביז די עולם ווערט אביסל עלטער ווייל ס'איז אזא יסודות'דיגע רמבן, באמת פון די וויכטיגסטע זאכן וואס א איד קען אמאל לערנען איז די רמבן אין פרשת קדושים, אנהייב פרשת קדושים, און דארט איז ווי די רמבן זאגט, כ'האב עס דא אראפגעברענגט, כ'ווייס נישט אויב מ'קען עס זען אינעווייניג אבער די point איז אז ווען די תורה זאגט קדושים תהיו איז נישט קיין specific מצוה. נישטא קיין מצוה בעצם פון קדושים תהיו. קדושים תהיו איז די mission statement פון די תורה. ס'איז די אדזשענדע פון די תורה. די תורה זאגט דיך דא וואס וויל איך. ווייל די רמבן זאגט אזוי, דו קענסט נעמען יעדע מצוה, איינער, אויב איינער גייט נעמען די מצוות התורה און ער גייט זאגן okay, so איך טו נישט דאס, איך טו נישט יענץ, איך טו יא דאס, איך טו יא יענץ, איך טו אלע, איך check אלע boxes, יעצט לאמיך לעבן. א מענטש קען מצליח זיין צו check ן אלע boxes און בעצם די תורה זאל האבן געהאט געפעלט. ווייל די תורה זוכט נישט אז דו זאלסט מאכן השבת אבידה און דו זאלסט מאכן פריקה טעינה און דאס, די תורה וויל דיך מאכן א געוויסע מין מענטש, די תורה וויל create ן א society פון א געוויסע מין מענטש. יעצט אויב דו גייסט נעמען די תורה און דו גייסט זוכן יעדע loophole און דו גייסט נישט עובר זיין קיין שום איסור אין דיין גאנצע לעבן, ווי דער רמב"ן זאגט, איינער גייט לעבן און מיט און פרעסן און זויפן כשר'ע וויין מיט כשר'ע פלייש מיט כשר'ע פרויען מיט די גאנצע culture וואס ער גייט זיך מאכן, און ס'גייט זיין אלעס כשר בד"ץ עדה החרדית, איז א מ די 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 ווערטער, איך וויל עס אפילו נישט זאגן ווייל ווייל עס וועט געבן די עולם flashbacks פון ישיבה קטנה, אבער די point איז אז דער מענטש דא, די תורה האט געפעלט, די אייבערשטער קוקט אויף אזא מענטש און דער מענטש, דאס איז נישט, דאס איז נישט די product וואס די אייבערשטער האט געוואלט באשאפן, meaning, איך האב דיך, יעצט, מען דארף אביסל sympathize ן דא מיט די אייבערשטער, וואס קען איך שוין, איך קען דאך נאר טון וואס איך קען טון, right? Meaning אזוי, די אייבערשטער וויל דאך נישט מאכן קיין copy machine, so ער לייגט אריין מענטשן אין דער וועלט מיט struggles מיט זאכן, און וואס ער טוט איז, און דאס איז די גאנצע יסוד פון די רמב"ן און די רמב"ם און דאס, אז די אייבערשטער געבט דיך מצוות און די מצוות גייען דיך און זיי גייען דיך navigate ן אין די בעסטע וועג possible אז דו זאלסט קענען ארויסקומען פון דארט א דערהויבענע הייליגע ערליכע ריינע מענטש. אזוי ווי אזוי ווי די אייבערשטער וויל. און אויב דו גייסט טון די מצוות און דו גייסט בארגן א איד געלט שלא בריבית ווען דו ביסט נישט קיין גביר, און דו גייסט אים געבן א הלוואה פאר צוויי חדשים און זאגן okay מאך א, יעצט again, זיי נישט קיין פרייער, שרייב א שטר מיט עדים, אזוי ווי מען דארף טון, אבער ווען דו גייסט אים געבן א הלוואה שלא בריבית ביסטו געווארן א ערליכע מענטש, ביסטו געווארן א אויסגעאיילטע, ביסטו געווארן א מענטש וואס די אייבערשטער וויל create ן. און מארגן ווען דו גייסט אדורך די זייט אין די highway און דו שטעלסט דיך אפ און דו מאכסט איינעם א tire האסט מקיים מצות פריקה טעינה דאורייתא, איז דארט ווייטער ביסטו געווארן א ערליכער הייליגערע מענטש. און ווען דו יעדע זאך דיין שבת און ס'איז דיין בין אדם למקום דיין דאווענען, יעדע part ווען דו דאווענסט מער און דו האסט מער אמונה און דו ביסט מער דערהויבן און דו ביסט מער הייליג, ווען דו מאכסט א גדר, כל מקום שאתה מוצא גדר קדושה אתה מ, ווען דו מאכסט דיך א גדר ביסטו געווארן א מער הייליגערע ריינערע מענטש. יעצט אוודאי אונז האמיר אלע אונזערע flaws דאס איז נישט די point, אבער compare דאס צו איינער וואס איז א פשוטע בן סורר ומורה א זולל וסובא, ער קוקט נישט וואס די תורה וויל אבער ער האט זיך אנגעפראסן מיט א גוטע הכשר. איז די פראבלעם וואס די תורה האט איז אז די תורה קען דיך נאר נעמען אזוי ווייט. און דאס איז וואס די רמב"ן בעצם שרייט אין אנהייב פרשת קדושים. ווען די תורה זאגט קדושים תהיו כי קדוש אני ה' אלקיכם, די תורה וויינט, די תורה בעט זיך צו דיך, איך וויל, איך וויל ערגעץ אנקומען, לאמיך. און די רמב"ן רעדט, די רמב"ם אליין אין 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 טויזענט פלעצער, איז אין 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 פרק ד' אין אין שמונה פרקים, אין מורה נבוכים חלק ג', און די שפעטערדיגע כ'ס דארט אין די ל', און אין אפאר פלעצער אין רמב"ם, דער רמב"ם קוקט אן אלע מצוות התורה, דאס אז די תורה זאגט, דער רמב"ם איז מורא'דיג קעגן extremes, right? So ווען דו פאסט, ביסטו, דער אייבערשטער האט נישט ליב צו, נזירים, יא, א נזיר איז א חוטא, דארפסט מער פון דעם, א נזיר איז א חוטא, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער האט דיך נישט געמאכט די וועלט זאלסט דיך סתם מנזר זיין מן היין, א נזיר איז א חוטא, יעצט, יעצט קען זיין ס'איז א ס'איז א medicine וואס מ'דארף האבן פאר קראנקע מענטשן, אבער די תכלית איז קענסט טרינקן, קענסט טרינקען קיין יין נסך, דו קענסט טרינקען נאכדעם דאווענען, דו קענסט טרינקען נאכדעם דאס, so so די אלע זאכן, די די מצוות, דו קענסט בועל זיין, קענסט בועל זיין א נדה, קענסט בועל זיין קיין קרובים, דו קענסט בועל, נאר נאר א פרוי, קידושין, זנות איז אסור, so סוף כל סוף, יעדער איינער האט תאוות, יעדער איינער האט, יעדער איינער וויל פרעסן, יעדער איינער וויל זויפן, יעדער איינער וויל טון די זאכן, אבער איך בין limited, די חק limit מיך. יעצט, ultimately, וואס די תורה האפט גייט געשען איז, אז דאס גייט האבן אן עפעקט און דו גייסט ווערן איידעלער און הייליגער און ריינער און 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 תורה'דיג און קדושים תהיו'דיג. יעצט, די מצוות, די חק, די תורה, לאמיר עס רופן די תורה פון החודש הזה לכם, אויף דעם האט מען א ברית. די ברית האט משה רבינו געמאכט, ס'איז דא א ברית וואס משה רבינו האט געמאכט אין חורב, ס'איז דא א ברית וואס משה רבינו האט געמאכט אין ערבות מואב, דאס איז די ברית וואס כלל ישראל האט מיט דעם, איז געווען בלוט דארט אויכעט, וואס משה רבינו האט האט געמאכט א ברית מיט כלל ישראל אז כלל ישראל נעמט אן די תורה. און די תורה איז מחייב יעדע בר חיובא. יעדע איד וואס איז עלטער פון דרייצן יאר אלט איז מחויב אין די ברית פון משה רבינו. און דאס איז די ברית מקיים צו זיין מצוות, צו לייגן תפילין, און צו פארבארגן שלא בריבית, און מוחל זיין די חובות אין שמיטה, און היטן שבת און שעטנז. דאס דאס איז די ברית פון משה רבינו. יעצט יעצט אזוי. די פראבלעם איז אז וואס גייט געשען, וואס גייט געשען נאטירליך ווען ווען דו גייסט צו א מענטש וואס איז א מענטש וואס האט habits און behaviors און און א value system און דו גייסט אים אנהייבן דו געסט אים א law און דו געסט אים א manual, וואס גייט געשען נאטירליך איז אז ער גייט זוכן די loopholes. און דו קענסט אים זאגן צו טון אזוי און טון אהין און טון אהער, אבער דאס גייט נישט איבערמאכן א מענטש. די ברית פון אברהם אבינו איז איז די ברית וואס די אייבערשטער האט, ס'איז דא א תורה, so די וועג ווי אזוי ס'איז איז בעצם, ס'איז דא, ס'איז דא א תורה פון laws, ס'איז דא א ברית אויף חוקים, ס'איז דא א ברית אויף מעשים און פעולות, און נאכדעם איז דא די תורה פון אברהם אבינו וואס דאס איז א תורה פון values, פון מידות, פון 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 א א א א פון א value system. So אברהם אבינו די אייבערשטער זאגט כי למען אשר יצוה את כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. ווען דער רמב ם אין הלכות דעות רעדט פון די שלימות'דיגע בעל מידות און דאס, זאגט ער דאס איז די תורה פון אברהם אבינו און דאס האט אברהם אבינו געלערנט מיט יצחק און דאס האט אברהם אבינו געלערנט מיט יעקב. וואס האט ער געלערנט? די תורה, די תורה פון די ריכטיגע דעות. דעות אין די רמב ם איז synonymous מיט מידות. די values. די די וואס איז שיין און וואס איז מיאוס, וואס איז שיין און וואס איז מיאוס איז נישט זאך וואס דו קענסט צווינגען, דאס איז subjective, דאס איז nurture, דאס איז נישט קיין זאך וואס איז objective, יא meaning דו האסט דאס ליב איך האב יענץ ליב, דו קענסט מיך נישט משכנע זיין אז ketchup איז גוט, right? Meaning ס'איז דא זאכן וואס ס'איז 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 זייער subjective, ווען אונז רעדן מיר פון values און morals און ideas און beauty און ugliness, וואס וואס איז שיין און וואס איז מיאוס, דאס איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט וואס דו קענסט זאגן פאר א מענטש וואס צו טראכטן און וואס צו פילן, דאס איז א זאך וואס מען דארף מחנך זיין א מענטש. און די די תורה פון אברהם אבינו איז די די תורה פון מידות, די תורה פון דרך ארץ, די תורה פון די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, אויף דעם איז דא, דאס איז די תורה פון אברהם אבינו, און אויף דעם אויף דעם איז דא א בריתו של אברהם אבינו, און און פשט איז אזוי, די ברית, בריתו של אברהם אבינו איז נישט צווישן די מענטש מיט די אייבערשטער, צווישן, ס'איז צווישן די אייבערשטער מיט א טאטע, ס'איז נישט מיט די קינד, די קינד איז א by-product, meaning ער איז נישט די by-product, אבער די ברית איז ווען איינער, ווען איינער מאכט א ברית פאר זיין זון, איז די אייבערשטער מאכט א ברית מיט די טאטע אז דו גייסט אים ושמרו דרך, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, די תורה פון אברהם אבינו וואס דאס איז א תורה פון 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 הכנסת אורחים, און פון חסד, און פון און פון צדקה, און און פון אמונה, די און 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 פון די די מסירות נפש עומד צו זיין בנסיונות, דאס איז די דאס איז בריתו של אברהם אבינו. די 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 נישט דא meaning וואס איך זאג איז אזוי, ס'איז דא די תורה, די תורה די מעשה, די תורה די חק, די תורה די פעולה, די נשמה פון די תורה, די blueprint פון די תורה איז די לעבן פון אברהם אבינו. די לעבן פון די אבות, די אבות, איך זאג אזוי, משה רבינו זיצט און ער זאגט פארבארגט שלא בריבית, מאכט זיך הכנסת אורחים, טוטס דאס, און משה רבינו ווען ער זאגט דאס טראכט ער אין זיין קאפ פון אברהם אבינו, ער טראכט פון רבקה אמנו ווען זי זאגט גם לגמליך אשקה, ווען וואס משה רבינו וויל דא אויפטון מיט זיין ברית איז, ער וויל create ן אברהם יצחק ויעקב שרה רבקה רחל לאה, ער וויל create ן א society וואס produce ט מענטשן אזוי ווי די אבות, דאס איז די אדזשענדע פון די תורה. די סיבה פארוואס מען דארף האבן א חודש די תורה הייבט זיך נישט אן מיט החודש הזה לכם איז ווייל ס'וואלט געווען ווייל עיקר חסר מן הספר. די פון החודש הזה לכם איז א technical וועג ווי אזוי צו produce ן ספר בראשית. ספר בראשית איז דארט ווי מען וויל אנקומען, ספר בראשית איז די destination, ספר בראשית איז די נשמה פון די תורה, איז די idea פון די תורה, ס'איז די חידוש פון די תורה, ס'איז די גאנצע identity פון פון וואס די אייבערשטער וויל אויפטון, איז אברהם אבינו. און דאס, דו גייסט ווארטן ביז דרייצן יאר אלט ווען דו גייסט דאס זאגן איז זייער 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 שפעט. וועגן דעם די בריתו של אברהם אבינו דארף זיין מיט די טאטע ווען די קינד איז אכט טעג אלט, דו ווייסט פארוואס זאל ער גיין אין גן און זאלן די מורות זאגן מאכן מיט א טעלער די די nine inch plates פיר פיר וועגן אריינצוקומען, און יעצט האסטו געזאגט פאר א קליינינק דאס איז שיין, דו ווייסט ס'איז שיין אז מען זיצט דריי טעג נאך operation א הונדערט יעריגע מענטש און ער ווארט טויזנט degrees אינדרויסן ער ווארט מענטשן זאלן אריינקומען ארויס און ער לויפט זיי נאך ועל הבקר רץ אברהם, דו ווייסט דו ווייסט די psychology דו ווייסט דאס טוט צו א קינד'ס קאפ? אזוי create מען א value system. און דו פארציילסט אים אז ס'איז געווען א קליינע מיידעלע און איינער האט אים געפרעגט וועגן דעם און דאס, האט ער האט זי געארבעט און זי געשעפט און זי געבעטן. וויפיל, נישט דא קיין amount פון מצוות מעשיות וואס קען create ן א שמץ גארנישט וואס די מעשה טוט אויף ווען דו פארציילסט דאס פאר א קינד. וכהנה יעדע מעשה אין ספר בראשית. די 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 שטעל דיך פאר די תורה הייבט זיך נאך אן צו ס'וואלט געווען א טויטע תורה. ס'וואלט געווען א תורה וואס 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 פיין, די פראבלעם ס'וואלט גארנישט אויפגעטון, דאס איז די point. ממילא ווען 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 ס'איז דא א רשי, איך האב עס דא געברענגט, רשי זאגט אז אליעזר עבד אברהם שטייט טויזנט מאל אזויפיל פסוקים מ'קען משוגע ווערן, זאגן חזל אז אמר רב אחא יפה שיחתן של עבדי אבות לפני המקום מתורתן של בנים. אז די שיחתם של עבדי אבות איז חשוב'ער ביים אייבערשטן ווי די תורה, פארוואס? ווייל מ'לערנט ארויס כל מיני הלכות פון רמיזות, פון הררים התלויים בשערה, און דא שטייט טויזנט פסוקים א שמועס, אליעזר איז געגאנגען אהין, אליעזר איז געקומען צוריק, אבער די point דערפון איז אז די שיחתם של עבדי אבות, דו ווייסט וואס ליגט אין די מעשה פון אליעזר עבד אברהם מיט רבקה? טראכט אריין, שטייט אליעזר עבד אברהם און ער זוכט א שידוך, און עס איז וואס איז beautiful איז אזוי, information אין די תורה האט מען נאר פון די תורה אליין, right? נישט דא קיין outside information. ס'איז קיינמאל נישט דא איינער פון אינדרויסן וואס גיבט דיך פרשנות אויף די תורה, meaning וואס איז valuable information, ווייל ס'איז נישט דא. דא, אברהם אבינו זאגט פאר די עבד, זוך מיך א שידוך. יעצט יעדער איינער ווייסט אז שידוך זוכט מען א פאסיגע שידוך. שטייט די עבד און ער גיבט פרשנות אויף אברהם אבינו'ס שטוב. און ער זאגט אזוי, אויב איך גיי מאכן אזוי, וואס מאכסטו אזא סימן? פאר יעדע מענטש וואלסטו געמאכט אזא סימן? דא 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 אליעזר עבד אברהם לערנט אפ אברהם אבינו'ס שטוב, ער לערנט אפ וואס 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 די איינער וואס גייט אריין פאסן אברהם אבינו'ס הויז וואס דארף ער זיין, וואס דארף זיין געמאכט, דו ווייסט וואסערע מין מענטש ער דארף זיין, ער דארף זיין איינער וואס מען בעט אים, ער טוט דיך געבן צען מאל אזויפיל. דאס איז ווערט צען פרשות אין ספר ויקרא, דאס זאגן חזל אויף די פרשה ממש. די די בליק וויפיל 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 אברהם אבינו שטייט און בעט זיך ביי סדום אויף מענטשען וואס ער קען נישט, אריה און צדיק און רשע חלילה לך לעשות כדבר הזה דא מצדיק און רשע, די גאנצע די גאנץ ספר בראשית די מעשות שבו, דווקא מעשות דווקא ווייל ס'איז מעשות, דווקא ווייל ס'איז נישט טו אזוי און טו נישט אזוי, ס'איז די דרך ארץ קדמה לתורה. און נאכדעם ווען דו קומסט דא צו החודש הזה לכם און דו ווייסט וואו מען וויל אנקומען, דו ווייסט וואס מען וויל produce ן, דו ווייסט וואס די תורה וויל פון דיך און וואס ער פאדערט פון דיך, איז א גאנץ אנדערע מעשה. ס'איז א גאנץ אנדערע תורה. איז איז דא האב איך געברענגט א bunch מקורות סתם זאל מען קענען דא אריינקוקן, אבער די point, די point איז דאס וואס אונז, דאס וואס אונז האבן יעצט געשמועסט, און דאס איז אז סתם אינטערעסאנטע זאך, דער רמב ם, קוק דא ממש דאס איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, דער רמב ם האט מסדר געווען משנה תורה אז ער געבט א הקדמה און ער זאגט פונקטליך וויאזוי ער האט אויסגעשטעלט זיין גאנצע ספר, און נאכדעם זאגט ער, basically האט עס געשטעלט אין א געוויסע סדר פון וויכטיגקייט, זאגט ער אזוי, וראיתי לחלק חיבור זה לארבעה ספרים, דאס איז ממש אנהייב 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 משנה תורה, זאגט ער אזוי, ספר ראשון, וואס גייט זיין אין די ערשטע ספר? אכלול בו כל המצוות שהן עיקר דת משה רבינו. וצריך אדם לידע אותם תחילת הכל, כגון ייחוד שמו ברוך הוא ואיסור עבודה זרה וקראת בספר המדע. די וויכטיגסטע זאך איך דארף אנהייבן מיט איז הלכות יסודי התורה. אז וואס? אז ס'דא א באשעפער אויפן וועלט, און הלכות עבודה זרה, און וואס נאך איז אין ספר המדע, הלכות תלמוד תורה, און הלכות תשובה, meaning די זאכן וואס אן דעם ביסטו נישט קיין איד, הייבט זיך נישט אן די גאנצע מעשה. די ערשטע זאך אין ספר המדע נאך הלכות יסודי התורה איז הלכות דעות. טראכט אריין, ער זאגט דאך שלום עליכם, ס'איז דא א אייבערשטער, דו ווייסט די צווייטע זאך דער רמב ם זאגט דאך נאכדעם אז ס'איז דא א אייבערשטער און אן דעם איז גארנישט דא, די צווייטע זאך איז זאלסט וויסן, דרך השם לעשות צדקה ומשפט, דעות, ווי אזוי זאלסט גיין שלאפן, ווי אזוי זאלסט אויפשטיין, ווען זאלסט גיין אין בית כסא, ווי אזוי מען רעדט צו א מענטש, ווי אזוי מען רעדט צו אן adult, ווי אזוי מען רעדט, דאס פאר הלכות תלמוד תורה, פאר הלכות עבודה זרה, פאר הלכות תשובה, פאר אלעס איז הלכות דעות. ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט, תורתו של אברהם אבינו, אן די אן די בריתו של אברהם אבינו, אן דעם וואס איינער האט א אמת'ע ברית פון אברהם אבינו, דאס איז די ברית פון אברהם אבינו איז צו appreciate ן הווי מתלמידיו של אברהם אבינו, חזל ווילן ארויסברענגען א מענטש וואס א אויסגעהאלטענע איידעלע מענטש זאגן זיי, ער איז מתלמידיו של אברהם אבינו, וואס הייסט מתלמידיו של אברהם אבינו, ער איז די נפש אשר עשו בחרן, ער איז די מענטש וואס האט געהערט תורה פון אברהם אבינו, דאס איז א א א א א רוח רוח שפל, whatever די זאכן וואס די משנה רעדט דארט אויס, אבער דאס איז די דוגמא, ווייל דאס איז די קאנצעפט, דאס איז די תורה, די תורה פון ספר בראשית איז די תורה פון values, און דאס איז די אידישע values, so פאר מען גייט לערנען החודש הזה לכם, פאר מען גייט גיין רעדן וועגן די do's and don'ts און די גאנצע זאך, דארף מען ערשט וויסן וואס איז די אג'ענדע, וואס איז די blueprint, ווי וויל מען אנקומען, און וועגן דעם רעדט מען, איז די וועג איז גלייך צו די קינד וואס איז א קליינע baby און צו אונז אליין און אונזער קליינע baby אין אונז, דאס איז אנהייבן צו רעדן זאלסט וויסן ס'איז געווען שרי מיינט ער האט ווי דאס איז זי געשטאנען ניינציג יעריגע פרוי און געמישט די טאפ און די אלע מעשות וואס מען זאגט און ס'איז דא די פארקערט אויך קוק נח איז געשיקערט קוק וואס איז געשען מיט אים נישט גוט זיך צו שיקערן לוט איז געווען א גנב קוק לוט האט געלייגט א מויל שלאס אברהם די ס'איז דא ער איז גוט ער איז נישט גוט. און אסאך מאל די די נישט גוט involved אפילו די אבות אויכעט. יא, meaning ס'איז דא אויף יעדעם איינעם ביקורת. אבער די point איז, די זענען מענטשן, אזוי דארף מען לעבן, אזוי דארף מען, און דאס איז די גאנצע תורה. Now to wrap it up. מאך א סיכום. ווען ווען איינער איז זיך מתבונן אויף די מצוות מילה, מיט דעם האט מען אנגעהויבן, אז מען איז מתבונן אין מצוות מילה, איך געדענק עס איז געווען פאר די ברית פון מיין עלטסטע זון, איך בין געווען ביי די וואכנאכט נאך יעדער איז שוין אהיים געגאנגען, און איך בין געזעסן איך האב געעפנט א חומש זיך צוצוגרייטן, סתם זיין אביסל גרייט פאר די ברית, און איך געדענק לערנען די פרשה ווי עס די עס האט מיך ממש געשטאכן ווי א דארן אין הארץ, די ווי מען ליינט דא און את ישמעאל בנו האט זיך מיטגעמל'ט מיט אים, עס האט מיך ממש געבאדערט. פארוואס פארוואס האט ישמעאל באקומען די די ברית מילה פון מסירות נפש? פארוואס האט ישמעאל געדארפט באקומען די בעסערע ברית מילה? די ברית מילה וואס ער קען אייביג זאגן פאר יצחק דו ביסט געווען אכט טעג אלט. ס'האט מיך געגעסן די געזונט. און די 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 אמת'ע תשובה דערפאר איז אז איינער ווארט ביז די דרייצן יאר אלט צו מאכן א ברית האט ער האט ער געווארט way צו לאנג און עובדא בשטח. קוק וואס האט produced. די point איז אז פאר מען הייבט אן מיט די תורה, רשי פרעגט לא היה התורה צריך להתחיל אלא מהחודש הזה לכם. פשט איז אז מען קען אנקוקן די תורה ווי א constitution, ווי טרוקענע מצוות, טו אזוי, טו נישט אזוי, טו נישט אהין, טו נישט אהער. אבער די point איז אז אז אונז דארף מען פארשטיין אז פאר מען קומט צו צו די ברית פון משה רבינו, און די ברית פון משה רבינו באקומט מען טאקע ווען מען איז דרייצן יאר אלט, די ברית פון משה רבינו ווערט מען נאר מחיוב ווען מען קען הייסן א מענטש וואס צו טון, דעמאלטס קען איך דיר זאגן טו אזוי און טו נישט אזוי. אבער פאר מען פאר מען גייט צו צו די ברית פון משה רבינו, דארף מען דורך גיין דרייצן יאר פון א ברית פון אברהם אבינו, און דאס איז די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, זיך פארציילן די מעשה פון די אבות און פון די אמהות, זיך פארציילן אז ס'איז דא אזא זאך פון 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 די פון די רבקה אמנו וואס גיבט וואסער, און פון אברהם אבינו וואס מאכט הכנסת אורחים, און און די אלע מעשות ספר בראשית, און מען באקט עס אריין אין זיך דרייצן יאר, אז וואס איז וואס איז שיין, נישט וואס איך זאל טון און וואס איך זאל נישט טון, וואס איז שיין און וואס איז מיאוס. איך רעד נישט צו דיך וואס דו זאלסט טון, דו קענסט גארנישט טון מיט א baby, איך קען נישט רעדן דיך וואס צו טון, אבער איך זאג דיך וואס איך value, איך זאג דיך וואס איז שיין, איך זאג דיך וואס איז ריכטיג, איך זאג דיך וואס איז וואס דו זאלסט ארויפקוקן, און נאכן דאס דורכגיין פאר לאנג גענוג, און נאך דרייצן יאר פון די תורה פון אברהם אבינו, דרייצן יאר פון וואס דער טאטע האט געמאכט א ברית של אברהם אבינו אז ער גייט מחנך זיין זיינע קינדער לעשות צדקה ומשפט זיין הייליגע ריכטיגע אידן, נאכדעם קען מען זאגן פאר א מענטש okay יעצט נעם די תורה פון משה רבינו now take it to the next level, איך וויל אז ווען דו טוסט א מצוה פון השבת אבידה, און דו טוסט א מצוה פון הענקה, און דו טוסט א מצוה פון פריקה וטעינה, זאלסטו create ן אין דיין קאפ אז דו גייסט דארט צוריק צו אברהם אבינו, און דו ווילסט צוריק אנקומען דארט, און וועגן דעם הייבט זיך נישט אן די תורה מיט החודש הזה לכם, וועגן דעם הייבט זיך אן די תורה מיט בראשית, און וועגן דעם דארף מען יעצט אדורך הארעווען בראשית, און ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט, און דאס האט מען געשמועסט גלייך אין אנהייב, אז א ברית איז נישט די מילה, דאס איז נישט די point, די מילה איז א אות ברית, די ברית איז די קשר וואס מען האט מיט די אייבערשטער, בריתי, זאת בריתי איתך, און די ברית קען מען מאכן יעדן טאג, די מילה מאכט מען איינמאל, די מילה מיט די פריעה מאכט מען איינמאל, אבער די ברית, די עצם connection, די עצם חיבור, די עצם relationship וואס מען מאכט מיט די אייבערשטער, דאס קען מען מאכן יעדן טאג, און ס'איז קיינמאל נישט צו שפעט זיך אריינצובאקן אין זיך די ברית של אברהם אבינו, זאל זוכה זיין און קען.